Yo les mecs, c'est Exodus, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur OrioMC, donc pour un nouveau let's play. Je vais jouer sur OrioMC avec la striptease, en vrai on est chill et tout. Dans cette vidéo je vais vous montrer peut-être un assaut d'une grosse faction, mes richesses en 2 jours environ, notre FO, et voilà. Je vais essayer de vous faire gagner un 4 PB, vous aurez juste à regarder dans les commentaires si je fais un concours ou pas, et voilà. Je vous laisse avec la suite de la vidéo, c'était Exodus, à la prochaine. Bye bye. Les petits potes, je reprends vite fait pour la présentation de mon FOM. Alors on n'a pas un très grand FOM, on a juste des farms à pastèque. Est-ce que je peux accéder tout en bas? 2 secondes les petits potes, je vais vous montrer comment c'est tout en bas. Hop là, pro art parcours, t'as capté, tac tac. Hop là, j'ai pas mal. Genre là on a les phares pour faire les petites quêtes, t'as bien capté. Voilà, farm à carotte, farm à patate, je vais vous montrer tout en bas. Comment je vais faire? Bon bref, en bas on a des spawners et tout, des graines, etc etc. En vrai, moi je farm avec une outil de farm à la 3/4 du rat enchanté et tout. Je farm la pastèque, genre ça rapporte de ouf quand t'améliores bien tes classes. Je vais vous montrer en 2 spies, genre quand je casse des pastèques ça me donne de l'argent et tout. Bon flemme hein. Ça me donne de l'argent. Je vais vous montrer ma sky en 2 spies. Voilà, je suis pas très riche. Là j'ai 6200 parce que j'achète des levels et tout. Voilà, des kits, de la merde, des ingrédients à pot, des livres. Et voilà, on ne sait pas grand chose. Après j'ai mon slash réserve aussi, il y a des minerais. C'est pas ouf. Et mon slash route, pas grand chose. C'est tout pour la présentation de ma base et tout. Je vous laisse avec les séquences de PP. À tout de suite. Ah ben oui, effectivement, en fait, tout à l'heure, j'ai été concentré sur la rod. Ici, il contre le mur, mais quel bot. Bon bah j'ai gagné by fate hein. Encore un putain de son, je fais mal à la prod. J'ai pas retenu la leçon, j'ai bien mal à la prof. Fils d'Eder, donc faut pas que tu choques si la pomme on la croque. Ils veulent qu'on crève pour un peu de fric, heureusement que j'ai un clic. Sur ton ennemi ou sur mes clips. Je veux pas ta place, je vais m'en faire une ancienne, faut pas que tu flippes. Si je floppe, je retourne sur le terrain et faire des flip-flops. La route est longue si tu t'amuses à faire des zigzags. On me dit lâche pas la zigzag, t'as tout pour réussir. Ça chatte s'ouvre comme un clic-clac, a vu mes barres l'usure. Faut des punch à chaque mesure, de la foi à chaque misère. La vie c'est dur mais je comprends pas qu'il y en a qui servent. Mais toi pas sur notre route, on est trop déterminés. Un aveugle verrait contre nous, y'a trop d'écart. J't'ai déjà dit que j'y peux rien, t'as pas les critères. Et tu peux salir mon image, tout le monde sait que je suis un tarba. Sous le kilo Roméo, dans ton kit de la Mondéo. T'as vu les coups de taureau, viens qu'on fasse un rodéo. Au départ c'était mieux, y'avait pas de calcul. Attraper le temps, ça met du temps comme Boston calcul. Petit fight contre double tap ennemi. Tu vas canaliser mon impatience, ici la méfiance et l'arrière-grand-mère de la. Qui se fait là comme d'hab. Qu'est-ce que tu crois? Ça coule si tu dois. Les jaloux maigrissent, un douleur, c'est du prix du bois. Et tu veux le prix du quoi? Du tartare ou du Voilà. Je fais live, voilà. Ça en fout, ça fait genre là les fights que je tombe contre des fucking merdes qui font juste de se faire lag toute leur vie, ils sont chauds. Genre là, regardez, je fais le flashing. Il y a la 150 ms, mais t'as beau habiter au Maroc, au Québec, où tu veux, mais t'as pas 150 ms en fait. Et ça, les Fondés ils veulent pas comprendre, ils veulent pas faire les KB. Donc tous les mecs allaient de plus en plus voter sur PS, comme ça, un jour ça changera peut-être. Bon voilà les petits potes, je vous laisse avec la suite de la vidéo. C'était juste une petite aparté. Fight contre ces mois, on se verra qui se fait pas là, comme tous les autres gueules, il est en train de me dire personne. Ah, une bonne chose sur ce fucking serveur en fait, c'est impossible de fight, putain. Regardez comment vous voulez faire. Putain, je veux des stuff en fait, la vérité. Voilà les petits potes, c'est la fin de la vidéo. La vidéo elle a pas duré très longtemps parce que genre ça m'en est fou de fight en gambling et les gens ils sont là, genre c'est impossible.
Les deux balles ils sont nuls, mais là ils ont tous 150 ms, ils habitent tous au Maroc on dirait. Et ça rend fou à force de fight. N'oubliez pas de regarder dans les commentaires s'il y a un giveaway. Et voilà, c'était Exodus. Je vous dis à la prochaine. Bye bye.